Rongdingpi pathu aklam along ta ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman aphan kisi kedang pon. Lakha 2 Singhason havar Langbung Dingpi pathu aklam along ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kevangji Phre achiklo niphai 2 pen niphai 5 arni an kachepate ponji along klam alir alon ason amung kisi kedang tangji dokdok asonsi thek pon longlo. Pen bangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pining ke kedamtang aningkan pen pining si alir alon pa-ong ponlo. Lapen unit 25 anbak ke chetongji puta Terikam Amei pen dun meiphu Mensing Ronghang pen than pachini pon. Ingdeng 30 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje Singhason ahavar pen paman pon ladak Langbung Dingpi pathu aklam along paman pon along nelitum Terikam Amei ahin pen labangso ajai mek Singhason arat do-an atum aphan tame isi ahirjume kachehang ke lapulo. Non nelitum Terikam Amei ahin pen kisi kedang angdeng abang ke ketang asonlo. Lasi tarik 2 arni abang ke nelitum tarik 2 pen tarik 5 an abang ke nelitum laso Riso Nimso Rong Aje pusitame pada paman ponji. Lasi labangso along jutang kachinghon Karbi arat do-an atum lapen kaprek kaprek atum ahin tame ilitum ajutang nangpathekdun longji aphan lapen ladak kevang setame mephun me-et pen dak nangpali pen jutang jubat Rong Aje Singhason ahavar kepaklar chenji aphan nelitum Terikam Amei ahin pen ahirjume chehanglo.